episode berikutnya nggak? I don't know, I really don't know, and I don't care. Ringkesin baju-baju gembel lo untuk keluar di rumah ini. Eh, jangan main pecat-pecat aja nih orang. Ntar yang ngurusin rumah siapa? No, masak, nyapu, bebenah. Handphoneku rusak. Tuh lihat tuh handphoneku rusak. Ganti. Salah kamu moto-motoin orang tanpa izin. Pokoknya kalian berdua harus ganti. Kalau enggak, bapakku bakal datang rumah kalian. Ngomong apa lo, hah? Sama nenek tua so cantik yang mukanya kenceng ditarik benang layangan itu. Enggak ngomong apa-apa. Aduh, duh, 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 duh. Mana mata bohongnya? Kamu kan yang bilang aku udah ngeracunin nyonya selada kamu itu yang udah akuarium itu. Almarhum kali, kok akuarium. Serah saya dong, mulut-mulut siapa? Mulut nyonya. Nah, sekarang lo ngaku. Lo kan yang bilang kalau gue yang udah ngeracunin nyonya selada lo. Ngaku! Kan emang benar nyonya bawang bombay yang masukin obat sakit perut itu ke dalam pudingnya kan? Eh denger kok. Jekul! Itu tuh bukan racun, itu obat untuk menangkal virus yang ada di perutnya selada. Oh, jadi bener ya. Ternyata kamu yang masukin obat sakit perut ketika selada lagi sakit gitu. Eh, sejak kapan lu jadi dokter mendadak yang ngarang begitu? Duh, gimana nih Bang Sawi? Kalau bapaknya kalau datang marah-marah, masa kita harus ganti HP-nya sih? Kan dia yang salah. Jangan mau ganti lah. Tapi kan aku takut, Bang. Oh, bagus ya. Bagus. Bagus. Udah mau maghrib baru pulang. Ngapain dua-duaan? Heh, bawang merah. Emang aku itu kamu ya? Suka di rumah dan males-malesan. Aku tuh kakak kamu loh. Walaupun kita cuma beda beberapa jam lahirnya, tapi ya tetap aja aku kakak kamu. Jangan sekali-kalinya kamu lawan aku. Apalagi di depan kakak setampan dia. Gak usah GL kamu. Hey, karena sayuran selada itu udah game over, you salahin I. Walaupun niat I baik ke anak you. Oh, kalau you nuduh I serambangan, Sembarangan. ah, I bisa tuntut you dengan pasal pencemaran nama baik. Nama baik. Hello, semua orang udah tahu kalau lu tukang ngutang. Bahkan berita lu tuh udah viral. Itu yang disebut nama baik kalau lu tukang ngutang gitu. Hey, itu tuduhan tanpa alasan. You bisa I tuntut di muka hakim. Dan kau Kisarak siap-siap untuk keluar dari rumah ini karena sudah menyebarkan fitnah durjana. Ayah dipecat. Yes, kurang jelas. Lo dipecat, cat, cat. Terus ayah lanjut main episode berikutnya nggak? I don't know, I really don't know, and I don't care. Ringkesin baju-baju gembel lo untuk keluar di rumah ini. Lo dipecat, cat, cat. Terus ayah lanjut main episode berikutnya nggak? I don't know, I really don't know, and I don't care. Ringkesin baju-baju gembel lo untuk keluar di rumah ini. Eh, jangan main pecat-pecat aja nih orang. Ntar yang ngurusin rumah siapa? No, masak, nyapu, bebenah, nimba. Lo mau bela tukang fitnah kayak gini? Oke, Aye bakalan laporin ke polisi. Berani-beraninya lu ngerusakin HP anak gue. Pak, maaf ya Pak. Tapi anak Bapak yang salah. Ah, banyak ngemeng lu. Ayo Pi, ayo Pi. Mami, ada yang lagi berantem. Urusan kita belum selesai. Siapin barang-barang lo buat keluar dari rumah ini sekarang. Jengkol, yang sabar ya. Awas Pi. Ayah, jatuhin Pi. Aduh, apa-apaan sih? Berantem-berantem di depan rumah saya. Ada apa nih? Anak ini sama dia ngerusakin HP anak saya. Hah? Really? Kok bisa? Nih, lihat nih buktinya nih. Tuh, hancur tuh udah. Lihat. Iya, ya udah. Mendingan bapak sama anak bapak pulang. Biar anak ini, siapa nama lo? Sawi. Nah, tuh, Sawi mie ayam. Biar jadi urusan saya. Saya bakal nemuin orang tuanya. Kamu siapanya anak perempuan ini? Saya ibu sambung, temannya Jaka Sembung, suka makan ikan kembung dan lalap rebung. Bilang aja anak tiri. Nah, itu maksudnya. Pokoknya 2 kali 24 jam HP anak saya nggak diganti. Awas aja. Emang enak. Hah. Nek, ayah pamit ini. Iya Jengkol, maafin nenek, nenek kagak bisa nolongin elu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan bawa barang yang bukan punya lo. Mbak Jengkol kok nangis? Terus kenapa bawa tas? Mbak Jengkol kesayangan kamu ini mulai hari ini gak kerja lagi di sini. Emang Mbak Jengkol ada salah ya? Oh, banyak banget kesalahannya. Udah suka nyebar fitnah, provokator, lemes, tukang gibah, dan merusak nama baik aku. Emang kesalahannya Mbak Jengkol parah banget ya? Iya, banget. Terus gak bisa dimaafin. No way. Mbak Jengkol. Drama banget sih loh. Biasa aja kali. Bisa stop gak sih adegan gak penting ini? Udah deh, lanjut deh. Pergi sekarang. Jangan macem-macem lu sama mak gue. Mak gue itu mantan preman pasar tahu. Jahat banget sih kamu. Persis banget kelakuan kamu sama kayak emak kamu. Nenek, Bawang Putih nggak percaya kalau Mbak Jengkol sejahat itu. Maafin nenek ya sayang ya. Nenek nggak bisa ngebelain Mbak Jengkol. Soalnya nenek sendiri nggak tahu kebenarannya sayang. Bang, tega banget sih bang. HP aja jangan dibawa bang. Kemarin kan abang udah ngambil TV, rice cooker, radio, sampai petromak aja mau diambil bang. Dunia aja udah gelap bang. Makanya jangan ngutang. Giliran disita barang-barangnya, kayak yang elu jadi korban. Emang aja ngutangin lu pakai daun. Ya pan aja minjem duit kan karena kepepet bang, buat makan. Buat makan, kerja, bukannya malah minjem duit. Nyari kerja tuh nggak gampang bang. Kerjaan mah banyak, masalahnya siapa yang mau bayar? Udah, gak usah banyak ngemeng. Malah debat sama kamu. Keburuan dikat sama sutradara. Misi, Pok. Jengkol. Ayah lagi bingung. Ayah habis dipecat sama nyonya baru ayah, si bawang bombay. Udah malam hari begini, ayah mau